Apa-napa jhâ' pangajhâr Allah ngasokan lakè' binè'? Dhâbuna ulama tafsir, manabi sè lakè' metto kaadâ', mestè ana'na lakè'. Ta' lèngkong kèrè, Pak. Mapa bâdâ binè' terros, gitu. Èngghi berarti amattowan sè binè'. Bhunten abhâreng, ngghi. Jhâ' lo' ka parambhâghân, siap-siap, Pak. Jhât, Pak. Tapè ongghuna ya pangajhâr abhâreng panèka kan malarat. Jhât, Pak, langsung satu, dua, tiga, malarat. Kèng ghun areng-bhârengnga bâdâ atèngka, ollè satèngka'an, ghi' buru mangkat, ghi' buru sampè' du tèngka'an, kèng sè penting bâdâ abhâreng arèya. Nèka sè kodhu apersis pun, dus, sakalèyan. Dhâddhi sakarapan satu, dua, tiga, dus, ongghuwân, ya kan? Pas satu, dua, tiga, dus, dus, ta' bisa. Sè kamma sè dus kaadâ' ghânèka lakè', èngghi mon sè dus kaadâ' binè', mastè binè'. Dhâbuna kètab èpakon maos, è bâkto rajina hamil, pokok hamil ghi' ka bâbâ 4 bulân. Manabi ampon empa' ka attas, pon èsoro nyabâ, nèka pon ta' bisa ngobâ pellèr. Mon pon pellèr, pagghun pellèr, èngghi mon bânnè pellèr, èngghi pagghun bânnè pellèr. Èdhâbuwâghi kètab panèka èpakon maos è bâkto rajina parajina hamil ghân andhâk. Èpakon ghusot tabu'un, ta' osa alampèn, pas ghusot tabu'un, pas. Tapè jhâ' pangajhâr samè moljâ'aghi Allah, pokok bâtessa ghi' ta' omor 4 bulân, èpakon maos, "Bismillahirrahmanirrahim." Nèka pas apallaghi, ta' osa nyabis ka compo'. Pon apallaghi, mon laghi ta' apal, laghi nèka mè' bhuto compo'. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni usammi ma fi batniha Muhammada faj'alhu li dzakara. Allahumma inni usammi ma fi batniha Muhammada faj'alhu li dzakara. Ghustè, abdhina anyamana bâji' sè bâdâ neng è tabu'na binè' kalabân nyama Muhammad. Faj'alhu li dzakara, ta' langkong kasokanè kaangghuy èpadhâddhiyâghi lakè'. Nèka duwâna, coba, awas. Sè palèng terakhir nèka parlo ètolès, èkaangghuy orèng sè manyèng nangèsan. Manyèng nangèsan ta' osa entar ka compo', mon ghun nangèsan, arèya bâgiyâ pas sakalè, yâ. Nangèsan modâ. Kaulâ serrèng madâpa', karna kaulâ aghunaghi serrèng abhuktè katarèma ka Allah, nèka. Nèka, apalagi sampèyan ta' èdhâbuwâghi kètab, karna ta' kèra sempat mutlak kètab. Bâdâ dhâbu sapanèka, èdhâbuwâghi neng è kètab Tafsir Munir karya Imam Nawawi, bâdâ asmana pèttong orèng sè èkoca' Ashabul Kahfi. Èdhâbuwâghi neng kètab panèka, nèka apalagi, otabâ rekam nèka. Ta' osa ka compo' pokok mon kètab nèka. Tamliho, sè partama, Maksalmina, Tamliho, Maksalmina, Saryulis, Dunawas, Martunus, Ninus, Palistunus. Tamliho, Maksalmina, Saryulis, Dunawas, Martunus, Ninus, Palistunus. Tamliho, Maksalmina, Saryulis, Dunawas, Martunus, Ninus, Palistunus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ أو كما قال عز وجل. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله المبعوث إلى خير الأمة الذي لولاه لما خلق العالم كله، القائل: كل غلام مرتهن بعقيقته، فأهريقوا عليه الدم وأميطوا عنه الأذى. والقائل: الولد من ريحان الجنة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، حضرات المحترمين والمكرمين، para masyayikh, para ulama, sadhâjâ ghuru, ونخص بالذكر والتبجيل شيخنا الكريم ابن الكريم sè molja Kiai In'am Farhal, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sareng sè molja Kiai Mahrus, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sareng sè molja Kiai Ahmad Muslim, sareng sè molja Kiai Muhsin, tor sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ ghuru, sè sadhâjâèpon bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, tor sadhâjâ èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, jamaah pangajiân sami èmolja'aghi Allah. Kaulâ malem mangkèn bisa tapangghi sareng para ajunan sadhâjâ è dhâlem nyambhâdhâni bâdâna onjhângan sareng sè molja Bapak Asmu Siseko tor Nanda Basori Alwi, sè anom tor sadhâjâ keluarga sè bâdâ ka'dinto. Semoga papangghiyân malem mangkèn bânnya' ghidhu, manfaat tor barokah. Amin. Allahumma amin. Amin. Hadirin sami èmolja'aghi Allah. Bhâdhân kaulâ mangghi sèttong hadis. Dhâbuèpon Kanjeng Nabi, "الولد من ريحان الجنة." Hadis panèka bâdâ neng sèttong kètab nyamana As-Sirajul Munir karangan Syekh Al-Azizi, syarah dari kitab Al-Jami' As-Shaghir karangan Imam Jalaluddin As-Suyuti, sè èhasyiai sareng Sayyidina Asy-Syaikh Muhammad bin Salim. È kètab panèka jhâ' pangajiân Kanjeng Nabi adhâbu, "الولد من ريحان الجنة." Na'-kana' rè dhâbuna Kanjeng Nabi, "من ريحان الجنة," tamaso' rajhekkè sowarghâ. Maksoddhâ rajhekkè sowarghâ panèka yâ pangajiân. Imam Nawawi adhâbu neng è sèttong kètab Adz-Dzkarun Nawawiyah sè èsyarahi sareng Syekh Ibnu Allam kalabân nyama kètab nyamana Al-Futuhatul Rabbaniyah. Sè èmaksoddhâghi Kanjeng Nabi na'-kana' rèya dhâbuna Kanjeng Nabi tamaso' sabâgiyân dhâri rajhekkè sowarghâ otabâ om-ro'oman sowarghâ. Ulama nafsirè panèka yâ pangajiân, sè èmaksoddhâghi rajhekkè sowarghâ panèka na'-kana' proses aghâbâyâ panèka cè' ghâmpangnga. Akadhiyâ kasennengngan sowarghâ paghi' ponapa sè èkasokanè kaulâ ajunan sadhâjâ, ta' osa rat-malarat alako, onèng-onèng pas tapangghi kalabân ponapa sè èkasokanè. Sampè' dhân kaulâ maca neng sèttong kètab, nyamana kètab panèka Ma La Aina Ra'at. Syekh Sayyid Muhammad Ibnu Alawi Ibnu Abbas Al-Maliki Al-Hasani, paghi' kaulâ ajunan sadhâjâ bilâ kerrong ka kancana. Ter-mandhâr kaulâ ajunan sadhâjâ sami-sami kèngèng sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Amin. È bâkto kaulâ ajunan sadhâjâ paghi' kerrong ka kancana, maka dhâbuna kètab panèka pas ngallè bân lèncaka. Manabi dhân kaulâ ter-mandhâr èpasalamet tapangghi sareng ajunan, terro katerrong dengan terro tapangghiyâ, maka lopot kaulâ mangkat bân lèncaka, sampèyan sè tengah bâdâ è kaulâ rèya. Jamaah pangajiân, ana' panèka sabâgiyân dhâri kasennengngan sowarghâ, artèna proses ta' malarat. Katon ghu ta' mongghu, dhâddhi. Jhâ' sampè' kaulâ ajunan sadhâjâ pangajiân sengaja, ta' sengaja taloco dhâddhi. Ghâmpang ta' ghâmpang? Ghâmpang. Dhâddhi cè' ghâmpangnga. Lha, ana' panèka jamaah pangajiân, neng hadis laèn èdhâbuwâghi, neng Al-Jami' As-Shaghir, "Al-waladu min kasbil walid." Ana' rè dhâbuna Kanjeng Nabi termasuk hasèl lakona eppa'. Ana' kaulâ ajunan sadhâjâ ternyata lahir panèka ta' samè. Dhâng-kadhâng ana'na raddhin, orèng nyangka bapa'na ghântheng otabâ embu'na raddhin. Ternyata bilâ onèng ka rèng seppona, sabiyasa bânnè pas kèng jhubâ'. Katon tora' ta' adhurè, kan. Bâdâ orèng lahir panèka ngala' ka embu'na, bâdâ ngala' ka eppa'. Lha panèka bâdâ rahasia èdhâbuwâghi neng sèttong kètab nyamana Tafsir Al-Futuhatul Ilahiyah. Manabi sè ghellâ' Al-Futuhatur Rabbaniyah, Syarah Adhkarun Nawawi, panèka bellung jilid. Manabi Tafsir Al-Futuhatul Ilahiyah panèka nem jilid èkoca' Tafsir Jamal. È kètab panèka jamaah pangajiân dhâbuwâghi orèng mastè lopot ngala' ka eppa', ngala' ka embu', semma', palèng sakonè' èlongnga padâ bân sè embu'. Ta' kèra pas jhâu. Apa-napa jamaah pangajiân sami èmoljâ'aghi Allah, ma' orèng kadhâng ngala' ka eppa', ngala' ka embu', dhâng-kadhâng orèng ghi' sè ngala' ka eppa' ta' ghântheng, ma' ngala' ka embu'. Otabâ sè ngala' ka embu' raddhin, ma' ngala' ka eppa'. Ulama adhâbuwâghi, rahasia perbedaan mirip ka bapa' otabâ ka ebhu, èdhâbuwâghi neng tafsir ka'dinto, neng tafsir ayat, "Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am madzkura." Panèka èbahas ri'-bâri' neng è Gunung Kambingan panèka. Bingung ghi' makè ghun pidato nèka mon makè kamololo jema'ana ghun pagghun. Bâgi wah ngoca' ma' ghun pagghun rèwa. Nah, mon jema'ah kan mustami'in kan jhâ' ghâmpang arè kan jhâ'. Dâ' padâ itu. Tolong jhâ' asal tadi tidak tahu. Gini, gini. Padâ kan ibu balem-balem ghighir malolo, gomleng-gomleng ta' keluar begitu. Tolong diri jhâ' saya. Coba masuk keluar. Ngètè kita nandang depan. Allahumma shalli Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ngèrèng. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Allahumma shalli Muhammad. Dan mencari keselamatan. Amin. Allahumma. Sebelum diterusake lajeng, kira-kira kudu sè andi' kumpolan bhunten nèka. Mungkin bâdâ mambu satèya, Pak. La cocok bâdâ. Allahumma Muhammad. Jamaah pangajiân èsebbhut dhinèng tafsir. È bâkto mani kaulâ ajunan sadhâjâ ètètèp ka rahim embu'. Bânnè embu'. Ka rahim binè, rajina para ajunan sadhâjâ. È bâkto mani abânnya'an dhineppa'. Ajhurâ'ân, kata. Ulama adhâbuwâghi mastè pottrana ngala' tapa'. Dhâddhi, pon bhâsa-bhâsaghi, ompamana semma'an ka bapa'na, berarti mettona ajhurâ'ân sè lakè'. Malarat orèng dinga' rè, malarat. Ta' lejjhit apa jâ. Dhâddhi, mon kana lebur, mastè ta' patè ngala'. Rè-èrè ghânèka. Mabâr sè padâ, padâ kala', berarti betul. Dro berarti padâ bhunjur ghânèka sè moal. Manabi alebburan sè binè', mastè dhâbuna ulama mirip ka sè binè'. Oh. Pas bâdâ pertanyaan, mangkèn, manabi lakè' binè' apa napa wae, wah. È compo' pon bâdâ tang kèra-kèra ghuru pan saponapan kèyaè nyabis, èbâlâi cara buto binè' pagghun sè lakè' ngono wae. Nyabis kèyaè laèn, èbâlâi cara laèn, ano, pas dhâggi' pas ghântang cara sèngko' ro, insyaallah binè' lahir lakè' polè. Akhèrra pas bhusân ghi sè nyatana la toro', la sè penting mettoè, wah. Lakè' binè' la ta' ngurusi, wah. Allahumma shalli Muhammad. Apa-napa ya pangajiân Allah masokan lakè' binè'? Dhâbuna ulama tafsir, manabi sè lakè' metto kaadâ', mastè ana'na lakè'. Ta' nèngkong kèrè, wah, ya. Mapa bâdâ binè' terros, gitu. Èngghi berarti amattowan sè binè'. Bhunten abhâreng, ngghi. Jhâ' lo ka parambhâghân, siap-siap, Pak. Jret, Pak. Tapè ongghuna ya pangajiân abhâreng panèka kan malarat. Jret, Pak, langsung satu, dua, tiga, malarat. Kèng ghun areng-bhârengan bâdâ atèngka' ollè satèngka'an, èngghi buru mangkat, èngghi bâdâ sampè' du tèngka'an, kèng sè penting bâdâ abhâreng arè kan. Nèka sè kodhu apersis pun, dus, sakalèyan. Dhâddhi sakarapan satu, dua, tiga, dus, ongghuwân, kan. Pas satu, dua, tiga, dus, dus, ta' bisa. Sè kamma sè dus kadâ' ghânèka lakè', èngghi mon sè dus kadâ' binè', mastè binè'. Oh. Nah, bânnya' ternyata rahasia tafsir nèka. Mangkana manabi mutlak tafsir masalah kejadian manusia panèka. Nèka mon bahas ayat saayat bârina mung 12 nèka. Apa-napa mata ambu? Èngghi karena bânnya' kaloppaè, enggak. Akhèr abit pangajiân. Allahumma shalli ala Muhammad. Jamaah pangajiân sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kaulâ jamaah pangajiân ta' ngurus polè binè', sè penting pottra-pottrè kaulâ sadhâjâ semoga dhâddhi pottra sholeh otabâ sholihah. Amin, amin. Secara parnyo'onan kaulâ mangkèn sèttong kètab nyamana Habailus Syawarib fi Iqtinasil Fawaid. Sè ngarang panèka orèng samangkèn jhughân. Santrèna Syekh Ismail Mekah. Èdhâbuwâghi neng kètab Habailus Syawarib, serrèng kaulâ madâpa'. Mau dicoba bhâi. Coba dhibi' saè, parèngaghi tandhâna saè. Dâlè roko' sepat. Tèngghâl makè pon ca'-oca'an opèt. Otabâ napa pon kasokan. Sè penting coba. Pokok bânnè durnowan. Mon durnowan mè' ta' mandi. Allahumma shalli ala Muhammad. Jamaah pangajiân sè èmoljâ'aghi Allah, manabi kadhâng kaulâ coba, sampè' sè ngarang kètab adhâbu, berulang kali dicoba, ternyata kami dan kawan-kawan tidak pernah kecewa. Teppa' bhâi. Ponapa? Serrèng kaulâ madâpa' manabi terro andi'â pottra lakè' karena serrèng bâbinè'. Nèka kuncina ta' osa nyabis ka compo'. Sè rèng santos sè ta' nyabis gini, pas bagus, kan. Arèya kèna ngoso' kèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaihi. Dhâbuna kètab èpakon maos, è bâkto rajina hamil, pokok hamil ghi' ka bâbâ 4 bulân. Manabi ampon empa' ka attas, pon èsoro nyabâ, nèka pon ta' bisa ngobâ pellèr. Mon pon pellèr, pagghun pellèr, èngghi mon bânnè pellèr, èngghi pagghun bânnè pellèr. Èdhâbuwâghi kètab panèka èpakon maos è bâkto rajina parajina sadhâjâ hamil ghân andhek. Èpakon dhuso tabun, ta' osa alampèn, pas dhuso tabun, pas. Tapè jamaah pangajiân sè èmoljâ'aghi Allah, Pokok bâtessa ghi' ta' omor 4 bulân èpakon maos Bismillahirrahmanirrahim. Nèka pas apallaghi, ta' osa nyabis ka compo'. Pon apallaghi, mon ghi' ta' apal, lha ghânèka mè' bhuto compo'. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni usammi ma fi batniha Muhammada faj'alhu li dzakara. Allahumma inni usammi ma fi batniha Muhammada faj'alhu li dzakara. Ghustè, abdhina anyamana bâji' sè bâdâ neng è tabu'na binè kalabân nyama Muhammad. Faj'alhu li dzakara, ta' langkong kasokanè kaangghuy èpadhâddhiyâghi lakè'. Nèka duwâna, coba, pas. Ta' osa ngantos neng Juma'at. Pas coba. Insyaallah kaulâ yakin mon ana' kaulâ nyama bhâi kadâ'. Ghân anjâ ghâbây nyama kadâ'. Lakè' nyarè nyamana. Ma' ètemmo, mesen. Mesen lakè', mara mon sampèyan mesen rajâ ka pandi pas ollèya calo'. Berarti pandi ta' paham. Allahumma inni usammi ma fi batniha Muhammada faj'alhu li dzakara. Mon bâbinè', Allahumma inni usammi ma fi batniha Maryamah, otabâ Fatimah, otabâ Aisyah, faj'alhu li unsa. Obâ unsa, Ibu, dhi. Mon ta' unsa, nyadâ' mènta binè', Ibu, dhi, ta' lakè', bhânto. Abâli ka sè ghellâ' kan Nabbhi Ibrahim, san-mèsan manabi bânnya'an sè lakè' dhâddhi lakè', manabi adhâluwân sè lakè' dhâddhi lakè', manabi adhâluwân sè binè' dhâddhi binè'. Ompamana napa persis, jus, bhânto. Kan ulama, bhânto. Mangkana jhâ' karo-karo, ayo, pabhârengngè, yâ. Atoro bhânto. Bilâ bhânto, Pak Himo. Allahumma sholli ala Muhammad. Termantu sadhâjâ pasalamata. Amin. Allahumma. È bâkto jemaah pangajiân sami muljâ bi Allah, dhân kaulâ kèr-mèkkèr hadis, "Al-waladu min raihanil jannah," ana' termasuk rejhekkè sowarghâ. Otabâ termasuk kasennengngan sowarghâ. Sampè' kaulâ arasa'aghi è pangajiân, tor ngolatè sakanca rèng-orèng ghâtangghâ, ana' panèka jâgâ tèdung, makè asli jâgâ tèdung, èsèyom, ta' ngoca'-ngoca'. Lo'-cèlo' nyaman, yâ, wah. Dhânèka sowarghâ nyaman. Dhigghâl mangkè pon jâng-mojâng, èkoloskos pokon. Pokon pon senneng malolo rè na'-kana' panèka. Ah, coba sampèyan kok jâgâ tèdung. Sè asarèna jâ' dhâ'âr, acan ngomong, otabâ kalambhi, sèyom jârèya. Masa ngomong. Jamaah pangajiân nèka pèkkèr ongghuwân. Mangkana, ana' kaulâ ajunan sadhâjâ jamaah pangajiân, mastè, mastè yakin ka Allah, pokok pangaji pangartè ka aghâma, masalamet ka kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Mangkana sènga', kaulâ jhâman mangkèn panèka, na'-kana' panèka pon onèng dhibi' sampèyan apa. Masalah na'-kana' mangkèn panèka. Dhâddhi, pangaji pasakola ara'aghi kadhi ponapa sè dhâddhi orèng sè kantha enga' ka solatta. Karna bânnya' mangkèn panèka, dhât-ngodâdhân bân paseppowan panèka, kasolatan nèka bânnya' ènthèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâbuna Kanjeng Nabi, dhân kaulâ maghi sèttong hadis, neng sèttong kètab nyamana Tanqihul Qaul Al Hadis, karangan Imam Nawawi Al-Bantani. Nawawi panèka duwâ', bân Nawawi Al-Bantani, bâdâ Nawawi Abu Zakaria Yahya bin Syaraf. Kalahiran kota Nawa. Nawa panèka sèttong kota sè bâdâ è jhâuna. Kaulâ ta' onèng kèya. Jamaah pangajiân sami muljâ bi Allah. Dhâbuna kètab panèka, hadis panèka, sè èsebbhu'aghi neng kètab Tanqihul Qaul Al Hadis, "Al-waladu hirzun minan nar." Ana' dhâbuna Kanjeng Nabi, dhâng-ngadhângnga kaulâ ajunan sadhâjâ dhâri apoy naraka. Dhâr-mandhâr na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ maso'a ka hadis panèka dhâddhi panyalamet kaulâ dhâri narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Wal aklu ma'ahum, dhâbuna Nabi, ngakan abhâreng bân ana', jawazun ala sirat, dhâddhi panyebab lancara kaulâ lèbât neng tètèna Allah paghi. Sè bhâkal èkenthang neng è attas apoy naraka. Apolong adhâ'âr nèka. Mangkana cè' parlona asareng-asareng pokok ghi' bâdâ compo'an nèka. Èngghi mon parkara bâdâ luar kèrèmaghi bhâi. Mè' pola padâ ghâni maèn mah bâdâ Jakarta, palèman adhâ'âr bân pettrang ghi' bâdâ polè. Kita setia lako. Wa karamatuhum, bân amoljâ'aghi ana', dhâbuna Kanjeng Nabi, bara'atun minan nar, bisa nyebbhâbbhâghi lebbhâr abâ' dhâri apoy Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè èsadhiyâ'aghi dâ' orèng-orèng sè dhârâka dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amoljâ'aghi, kong-langkong pas asmana Muhammad Khairul Mumtaz. Èdhâbuwâghi neng sèttong kètab, Bujairimi, Bujairimi duwâ', bâdâ Bujairimi Khatib, bâdâ Bujairimi Manhaj. Nèka padâ pa' jilid nèka. Lambâ' ngopèngè ghuru 400.000, lambâ' taon duwâ' to'. Èdhâbuwâghi neng panèka nyo pangajiân, sènga' yâ ka orèng sè andi' ana' anyama Muhammad, kodhu moljâ'aghi. Kodhu moljâ'aghi, apa-napa? Karena nyamana padâ bân Kanjeng Nabi. Sampè' ulama adhâbuwâghi, mon ana'na Muhammad, mènta apa bhâi satorot èko. Mènta tor-motoran, mellèyaghi. Mellè dâ' sepèdaan, mellèyaghi. Mènta sepèda ongghu, mellèyaghi. Mènta motor ongghu, mellèyaghi. Bu. Maka tanya Muhammad tang ana'è, wah. Biasa manja, Mas. Nèka manten Nabi Muhammad sampè' èdhâbuwâghi neng kètab, "Innallaha la yukhriju ahlat tauhidi minan nar, wa awwalu man yukhraj man kana ismuhu yuwafiqu isman nabi." Pastè Allah bhâkal makalowar nangkès orèng sè maso' ka naraka Allah Ta'ala, bân orèng sè nangkès partama kalè, orèng sè nyamana padâ bân nyamana Nabi Muhammad. Dhâddhi, paghi' orèng sè maso' naraka kabbhi ghârâ-ghârâ dhusa sè èlakonè, èpanggil bi' malaèkat, èpakon bi' Allah mara, "Yâ, omommaghi ka rèng naraka, pokok nyamana padâ bân nyamana Nabi Muhammad, pakalowar." Omomma malaèkat, "Saudara-saudara yang sangat berbahaya." Arè-arè bâdâ kabhâr gembira kaangghuy sadhâjâ orèng sè maso' ka naraka, mara èpakon kalowar, pokok nyamana Muhammad otabâ nyama Ahmad. Bâta' pèra' Ahmad. Abus-grubus orèng sè Muhammad, bâdâ sompa, bilâ è ghuru Muhammad, yâ, ambu rajâ sompa. Mbok tao jhân malaèkat. Sing ka kota apa rajâ, yâ, abus-lobus kabbhi. Adâ' jâ kancana ginjal, pon bâdâ panggilan mendadak. Ma' pas pagi ta' dâ' tebâlâ, mangkèn bhâi soro kabâlâ, yâ. Dâ' tebâlâ. Bilâ napa kassa' èvaksin. Adâ' molè. Èsèbu bhântowan. Allahumma shalli Muhammad. Èkanakan jhâ' pas mangkat kabbhi, pas parè pakompol kabbhi Muhammad Ahmad, Muhammad Pa, apa polong kabbhi, pas malaèkat adhâbu, èdingngaghi kopèng, yâ. Arèya Allah ngangkès bâ'na dhâri narakana Allah, èpakon kopi Allah kaangghuy manggil bâ'na kabbhi, arowa nèng ngabâsaghi robâna bâ'na mon bâ'na ta' potongan sowarghâ sakalè. Tapè arèya bâ'na èangkès dhâri narakana Allah sampè' ka sowarghâ, karomatan li Muhammad, karna engko' amoljâ'aghi Nabi Muhammad. Mon ta' ngabâsaghi Muhammad, ajhâ' ma' pojhur bân lambâ' rèng towana, anyamaè bân Muhammad aèkowa. Oh, jhâ' abdhina nyabis kèya kowa. Ka kèyaè. Nyabis apa bân nèka? Èngghi tanya nyama, kèya ta' nyabis. Roko'. Ngapa sè kèyaè? Jadi sè kèyaè kok kon gus-gus sè kowa. Sallallahu Rabbuna alaik ya badral tamam. Sallallahu Rabbuna alaik ya badral tamam. Al-mudhallal bil ghamam, al-mudhallal bil ghamam, Ahmad Syafi'il anam. Allahumma shalli Muhammad. Termasuk dari segi keselamatan. Amin. Allahumma. Hadirin sami muljâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyobâ putra sholih otabâ sholihah. Pas maos hadis sè biyasa èmaos para ulama, èdhâbuwâghi nèng sèttong kitab nyamana Bulughul Maram bân kitab-kitab sè laèn bânnya', karangan Ibnu Hajar Al-Asqalani, ghuruna Imam Abu Zakaria, yâ, Abu Zakaria. Abu Zakaria ghuruna Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Bâdâ Ibnu Hajar Al-Haitami andi' ghuru Imam Zakaria Ansori, Zakaria Ansori andi' ghuru nyamana Ibnu Hajar Al-Asqalani. Panèka padâ orèng ahlina panèka. Èdhâbuwâghi nèng kitab panèka sadhâjâ pottra-pottrè para ajunan sadhâjâ murtahanun bi aqiqatihi, èpaghâdhi kalabân kèkana. Ponapa sè maksod èpaghâdhi? Ulama nafsir macem tello'. Sè partama, Ulama nafsirin sè maksod èpaghâdhi, paghi' mahbusatun bhâkal ètahan anis syafa'ati, dâri aparèng syafaat li walidayhi dâ' rèng towa duwâ'. Mon ta' èkèkaè. Penafsiran pertama, ya, pangajhi sè maksod ana' èpaghâdhi kalabân kèka. Penafsiran hadis sè pertama, orèng na'-kana' manabi ta' èkèkaè, ta' èparèng èdhi bi' Allah kaangghuy nolong rèng seppona, sanajjhân rèng seppona panèka palang. Nèka terjemah sè ghârrâ nèka. Tidak pas maso' ka kaulâ. Siyah palèng terro yonjhângan, ya. Arè tadâ' kepentingan pribadi. La ta' akèka, la dina ya akèka, mon capo', ya alhamdulillah. Ya ta' capo', ngèdingngaghi bhâi. Allahumma shalli Muhammad. Sè pertama. Dhâddhi akèka, akèka kodhu aropa embi' omor 2 taon otabâ pongka' kèng pongka' dhibi'. Kan bâdâ bi' èpongka' bhâbhângnga. Arè pongka', Pak, sè mangkat ghun atèngka ollè satèngka'an. Sè ka pasar pas pongka', jadi èkodhân di sagem. Sè pongka' ongghu nèka, sè pongka' ongghu, pokok. Sè selesè. Mon bâdâ sè rajâ ajhâng-onjhâng mabânnya'. Dina pokok omor 2 taon, jadi sè ghi' kèlè, Pak. Jadi pon padâ bânjâng potong, Bu. Ajhâng-onjhâng ghi' bâdâ tolang. Mangkana seppo sè ajhâng. Ghi' mangkana cok-cok nèko manisan, ya. Allah Muhammad. Dhâddhi kèka panèka cè' pentingnga, sunnah muakkad, Nabi dhibi' akèka. Nabi dhibi' akèka, akèka dhibi', karena Nabi ta' jhâpo' ka rèng seppona. Kèka, sènga' kèka, kèka. Kompoyya ngerrèkan. Sè pertama, ta' bisa bâri' syafaat. Nèka pon bahas saja nèka. Nèka pendapat Imam Ibnu Hambal. Imam Hambali sè bâbâ. Murid Imam Syafi'i, lahir taon 166 Hijriah. Manabi Imam Syafi'i lahir taon 150. Sèdhâ taon 204. Neng-enneng kitab panèka jhâ' pangajiân sami moljâ Allah. Sè nomer dua, orèng na'-kana' bhâghus lakè' otabâ binè' manabi ta' èkèkaè, nya'-bânnya' èghânggu bi' sètan. Lakong masjid, lakong. Kadhâng pas temmo sabun, deh. Ghâllu bânnè napa ta' osa nyarè ghuru. Èngghi nyaman ampon dhukon ma' paju rèya. Kèng coba kèr-pèkkèr. Jhâ' rèng apa kèng iyâ? Jhâ' rèya jimat la, è tanangnga bâdâ, è lalongngaghi bâdâ sabun, bâdâ macem tello' èwa. Mè' kèng ta' èkèkaè. Amè', mon pon èkèkaè. Mè' kèng korang rajin, bi. Kèng ta' boleh. Kèng sè pertama, sè nomor dua. Nomor tello', la yanmu. Numuwan taman perkembangan fisik bân pèkkèran, biyasana dhâri ulama, manabi ta' èkèkaè, bâ' ka na'-kana'. Otabâ orèng perkembangan tubuhnya pesat, lekas rajâ, jhubuk, kèng otakka ta' cerdas. Makana sè ngakan kèka, kèka. Padâ ta' saè, ta' bâri' syafaat ta' saè, èghundhâli sètan lo ta' saè, sabân lo ta' saè, otabâ kèr-bidikèr ta' saè. Nèka kètab nèka ta' onèng ongghuna, tèngghâl pon rèk-lèrèk dhibi', fakta sè bâdâ kadhi ponapa sèya, ma' ditaghâ, ta' èkèkaè, ma' jembutan, nèka. Arapa rowa, wa. Pangadhângnga' ghânèka ghuru jawabna orèng dhisa dhiyâ, iyâ, ana'-ana' jâdâ sè kèkana. Palèng kèng ta' andi', ghuru. Mabbu mon ta' andi'. Nèka sè bâdâ nèka mon sè jâ' nya' pèssèna, ghuru, sè pakadhikèn nèka. Mon sè ta' andi', sè la akhèrra ta' andi'. Padâ bân haji mon jâ' ta' kellar maksa. Kèng bânnè bhunga Mekkasan, ta' bisa. Allahumma shalli Muhammad. Ya, ma' pangajiân sami moljâ'aghi Allah. Tudbahu anhu yaumas sabi'. Dhâbuna Kanjeng Nabi pas bânnè neng-enneng è omor pèttong arè. Manabi pèttong arè can ulama ghi' ta' sempat, karena bânnya' alasan bisa nyorot pèttong arè polè 14. Manabi 14 ghi' ta' sempat polè, bâta ka 21. 21 ta' sempat polè, Dhâbuna ulama, ta' tèghâ ta' to' polè engko'. Bu mon paè terro to'-pètto', sè penting upayakan harus akikoh sebelum baligh. Mon pon terro abinèya pon tadâ' ca'èpon ulama, èpakon akikah dhibi'. Tèghâl pon sampèyan dhiyâ ko' lambâ' ta' kellar, otabâ ta' onèng neng pangajiân sè kon ka asmoro ko' sè èdhing. Bân la ya' kadaluwarsa, dina ya' mara andi' pas bânnè dhibi'. Engko' neng ta' onèng malaikat. Pokok ghânèka ongghuwâghi, nèka tadâ' kepentingan pribadi, saè panjhennengngan kèka ajhâk-ngonjhâk otabâ atorraghi ka ghuruna. Apa sè ana' bhâi pokok? Kèng sabelli. Kadhâng dâpa' ka kèyaè, pas ta' èsambelli. Bâdâ pertanyaan kaulâ sering nèka. Ghellâ' malah dâri Kajuluk. Abdhi dhimèn anu korang jhuko' jihan kè kowa. Ah, bâdâ bi' kèkaè kowa. Bi' korban è kowa. Èbelli sareng abdhina korang, indihana jhuko' bânnya' korang è kowa. Oh, bânnè èbelli, èjhuwâl, karna manabi èbelli, bi' bânnya' ta' endâ' orèng ta' kasokan. Èjhuwâl sareng abdhina kowa. Usaha nyerra è ghâdhiyâ, ya, Bu. Kè bhunten kaulâ. Èngghi abdhina sarè nyapi bagian aja. Andi' otang sampèyan ghânèka kowa. Dhâddhi, mangkè pembangunan masjid, mè' pas dhâddhi kèyaè kaulâ ghu bi' kèka bi' korban, ya, Pak. Coba jual ke beli keramik. Terbelecar orèng ampon labu ghânèka. Itu sonai. Allahumma shalli Muhammad. Èsambelli arè pètto', salèkor bân saterrossa pokok kitab beliau. Dhâbuna ulama polè wa yusamma bân wa yuhlaqu anhu wa yuhlaqu ra'suhu, bân ècokor sèrana. Tapè bânnè pètto' lèra. Nèka ca'èpon ulama sè ajhâr balaghah bi' santrè èkoca' itlaqul mahal wa iradatul hal. Nèng kitab Jauharul Maknun karangan Syekh Ad-Damanhuri. Nèka lambâ' kaulâ ghi' ngajhi, Pak. Dhâddhi sè èkoca'aghi tempatta obu', tapè karebbhâ nyokor obu'. Bânnya' orèng anu, possa' aèng, Pak. Kan bânnè aèng sè possa' jâdiyâ. Possa' aèng. Ajhâlân sellang, masa sellang sè. Dâri kennèng Madhurâ nèka bâlâ panèka. Bahasana bâ' majas. Dhâddhi, ècokor sèrana. Èpakon pabhertah ta' ollè cokor ghun sabâgiyân. Karna nyokor obu' sabâgiyân panèka pokok makruh. Nah, bâgiyân kana mangkèn dирèngè polonyo monyak di attas ghun bâ'. Nèka makruh hokomma. Aslanya nèka. Nèka makruh. Pas dhâbuna Kanjeng Nabi polè wa yusamma bân ènyamaè. Ènyamaè saè parpan lahir otabâ ampon pèttong arè bân saterrossa. Bân nyama parlo nyabis ka ghuruna orèng soleh, orèng sè bhâghus, sanajjân bânnè ghuruna kènèng kasokan, manabi sampon cè' telaga soleh, ta' ponapa. Hadirin sami muljâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapanèka dâri bhunten kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, ter-manter kaulâ jenengan sadhâjâ èpasalamet dhunnya akhèrat, kong-langkong Nanda Muhammad Khairul Mumtaz. Èdhâddhiyâghi orèng sè soleh, sè moljâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor sadhâjâ tan-tarètanèpon. Amin, Allahumma. Kaulâ ajunan sadhâjâ na' poto, saè lakè' atau binè', samoghâ sadhâjâ èpasalamet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, è dhunnya kong-langkong paghi' bilângan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka, dâri bhunten kaulâ, sè palèng terakhir nèka parlo ètolès, èkaangghuy orèng sè manyèng nangèsan. Manyèng nangèsan ta' osa entar ka compo', mongghu nangèsan, arèya bâgiyâ pas sakalè, yâ. Nangèsan model. Ah, kaulâ serrèng madâpa', karna kaulâ aghunaghi serrèng abhuktè katarèma ka Allah, rèya. Nèka, apalagi sampèyan ta' èdhâddhiyâghi kètab, karna ta' kèra sempat mutlak kètab. Ah, bâdâ dhâbu sapanèka, èdhâbuwâghi neng è kètab Tafsir Munir karya Imam Nawawi, bâdâ asmana pèttong orèng sè èkoca' Ashabul Kahfi. Èdhâbuwâghi neng kètab panèka, nèka apalagi, otabâ rekam nèka. Ta' osa ka compo' pokok mon kètab nèka. Tamliho, sè partama, Maksalmina, Tamliho, Maksalmina, Saryulis, Dunawas, Martunus, Ninus, Palistunus. Tamliho, Maksalmina, Saryulis, Dunawas, Martunus, Ninus, Palistunus. Tamliho, Maksalmina, Saryulis, Dunawas, Martunus, Ninus, Palistunus. Mon ghun harkat sala, ta' ponapa, sè penting tolèsna teppa'. Jhâ' jhâ' harkat neng kètab. Ma' bâdâ sè maca Maksalmina, tapi bâl kaulâ maca ghânèka. Kaulâ ta' tao kala ghânèka. Èpakon tolès pabunter, pacampo Tamliho sampè' acampo polè, pabunter. Pas tolès è tengnga, Kitmir. Ketto' Kitmir. Nèka pakon pabunter, Kitmir è tengnga, èpakon ghâbây jimat, kalongngaghi, tebâ ghellengngaghi. Payaghin ka Allah, kèng Fatihah kadâ'. Pagghun mandhi. Jhâ' kaulâ nyoba nèka, tobu. Nèka, paju nèka. Bânnya' orèng roko' bân ghulâ, pon. Ta' rèng dinna' sè ghi' tadâ'. Iyâ, bâdâ pagghun nyo'on tolong, ghi, aja. Sè roko' ngampong lagi, kan. Panadis polè, ma' manyèng jhân manyèng ghâjâ. Ètola'è rèng seppona. Tarliho, Masalmina, Saryulis, Gunawas, Martunus, Ninus, Palistunus. Ghânèka, tolès coba. Kèng mon ghun bân lambâna. Kèng ghânèka ta' osa nyabis, lambâna nèka mon ghun nyabis. Kan ta' bânnya' kaca bisa nunggu mènta sèttong macem. Sapanèka, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.